Awas urang kampuang. Ang bakodam nampak dek den. Mancubo aku. Hah? Cubo tak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mahyeldi Ansharullah, Wali Kota Padang dan juga Gubernur terpilih di Sumatera Barat, mengajak kita semua jangan lupa Si Jangek TV. Subscribe, like, and share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah padiak, weh. Awas urang kampuang. Aden kalian karajo lanjuik. Aden kalian lawan. Awas kalian. Ilmu den lah kuaik kini. Ko iyo ganjia lo paja nampak tu. Ayo, Om. Kama, ba omong ka den. Sampai manciang, Om, ah. Mamanciang nyo, ang. Urang mamanciang pakai joran, ko mambaok tas, ang. Ado nampak garan. Itu lo mode kini mah, Om. Manciang ndak lo salalu pakai nan bulek. Bulek-bulek anu mah, Om. Bulek-bulek joran tu, Om, ah. Ba om juo ang ka den leh. Lah jaleh di ma tingga ko? Di kampuang ko mah. Ba om-om ang ka den. Tu basia lo, Om. Basia nyang. Kok bapetek ke, kok bamamak ke, kok bainyiak ke? Wan, Wan. Kalau den paratian ang. Ang bakodam nampak dek den. Di ma ang baraja? Kodam-kodam apo, Om? Ndak tantu di wak kodam tu doh, Om. Kondom nan tu. Ang pagaran den? Hah? Aden batanyo serius. Kodamnyo den, kondomnyo ang. Ayo mintak jatah yo ang nampak dek den ko. Dukun den di kampuang ko lai jaleh dang. Eh, maaf, maaf, Om. Wan. Lai jaleh dang. Nan kodam tu, ha? Pambawaan nan ado sajak lahia, kesaktian. Tatapi jarang urang nan tahu, kalau nyo punyo kapandaian sajak lahia, sarupo ang ko. Jadi, paralu dibukaan kodam itu. Yo bana, Tuan. Baa caro, Tuan? Caronyo? Mambukaannyo, Tuan. Ang baok ayam putiah batalua itam. Ayam putiah. Batalua itam. Batalua itam. Nah, karambia batampuak di bawah. Karambia batampuak di bawah. Cirik langau 3 kilo. Tu ang baok ka rumah. Cirik langau 3 kilo. 3 kilo. Baok ka rumah. Baok ka rumah. Di ma rumah, Wan? Di Dangau Tampuniak. Dangau Tampuniak. Turuik je di sinan. Lai jaleh. Jadi, Wan. Ang akan tahu ang kalabiahan ang. Nah, tadi, Wan, cirik langau 3 kilo. Ayo. Ayam putiah batalua itam. Batalua itam. Ah, karambia batampuak di bawah. Karambia batampuak di bawah. Iyo. Itu jan lupo, yo. Ka rumah Wan se, kawan. Wah, datang ka Dangau. Dangau, yo, Wan, yo. Lah jaleh tu. Jadi, Wan. Apo acara ko? Dah. Ah, a kaba? Lah basuang-suang lo urang tu mampunyoi manuntuik ilmu itam. Itu tergantung bagi urang nan minat. Kalau urang minat, tantu ambo agiah pulo. Kalau indak minat, iyo, bah. Ha, nampaknyo nyo minat. Bajai-jai urang mambuek siriak. Lah manyosekkan urang ka panjang, dak insaf-insaf, kana lah badan nan ka mati, tek baa nyo lah dalam tanah ko mah. Lai jaleh dang. Aden lah lamo mancari ang. Nak mancubo ang. Ibaraik pisau bakarek, kini lah tajam. Nak mancubo ang buliah. Nak mancubo ang. Apo, Tek? Sini tunggu. Alun ka den lawan ang lai. Ah, alun ka sadang ang dek den lai. Kini, Talib, ang cubo lawan inyo. Karano ang punyo kodam. Awak, Om? Iyo. Oh, awak nak manga, Om? Ang ingin mambuktian kalau ang punyo kodam. Kini masonyo. Kalau ndak nio ang, ang barusan jo den. Ang cubo. Jadilah, Om. Kalau model tu, cik, Om. Awak cubo dulu, Om. Eh, aden ndak barusan jo inyo, manga urang adu-adu jo den. Kalau itu bukan urusan inyo, kini den nan manyuruah. Karano inyo lah bagian dari ilmu den. Wang amuah lah. Ado masalah inyo dah. Ayolah, tasarah dek ang lah. Sini lah. 12 tumpin. Oi, manga tu? Manga ko? Eh, tagak, tagak, tagak. Dukun apo, Sobin? Mampangaruhi urang. Dukun. Ndak ado doh, Pak. Apo nan ndak ado? Bantuak macam iko ndak ado pulo ko. Bantuak dukun ko. Ah, tagak siko lu. Ako ciek lai. Hop. Tanang. Lah, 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 tagak lu. Ado-ado jo. Kembo lu. Baa, Ben? Ah, baa dah. Baa nan dukun patang tu? Ya, sampai sejauh kini lai masih aman-aman jo tu. Ini memang ndak bisa dikecekan. Patang ko nyo tahan ari ado urang proyek-proyek kan. Ya, ya, ya. Ditahan ari. Nyo dapek piti. Ah, padi kariang dek sado. Kini nan laki-laki patang tu, nyo baok-baok. Manusia kodam, ya? Yo, kodam lah, sagalo macam. Patang kan masuak, ya? Iya, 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 iya. Pak Babin santiang lo nampaknyo, langsuang kalua kodamnyo deh. Ambo lah. Ambo biaso deh, ambo. Kalau di ilmu kepolisian, kalau dihukum, yo ndak bisa dibuktikan dukun-dukun ko doh. Ya. Tapi, dek inyo model tu mulai meresahkan warga nampak dek ambo di nagari kito ko. Ayolah, isuak lah ambo kecekan ka inyo baliak. Ya, acok-acok jo Pak Babin kontrol kamari. Acok-acok jo lalu-lalu di siko kan. Soal kini ko agak-agak rawan saketek kan. Ha, jadilah dah. Isuak kalau tibo Situmbin siko, ambo kamari lah bisuak. Ah, iya. Ambo telepon jo bisuak. Ah, jadi. Ah, Talib. Lah jadi ang cari ramuan nan den suruah patang? Deh, kama ka den cari talua itam ayam putiah ko yo. Nan kini, tunggulah bukti tu, Buya, ampian di. Jadi, Buya, iyo, iko masalahnyo, iyo, anak koko nyo baok-baok untuak manuntuik ilmu itam ka inyo itu. Oh, Rasulullah ndak ado sarupo itu doh. Sugiro jo lah den tunggu ang di dangau. Jadi, Om. Ba Om jo lai den lapuak ang lai ko. Ka Om. Iblis dan setan adalah dari golongan jin. Mau namanya pocong, hantu belau, kodam, ataupun qorin, yang jelas manusia dilarang bersekutu dengan mereka. Mereka sangat ahli dalam berbohong dan menyamar. Ada yang mengaku bahwa itu adalah bawaan dari lahir yang telah mengiring manusia. Kalau yang seperti itu adalah jin qorin. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, yang artinya, "Tidaklah seorang pun dari kalian kecuali telah ditetapkan jin yang menyertainya." Para sahabat bertanya, "Apakah termasuk engkau, wahai Rasulullah?" Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Ya, termasuk aku. Hanya saja Allah menolong aku sehingga jin itu masuk Islam." Ia ataupun jin tadi tidak pernah menyuruh aku kecuali untuk melakukan kebaikan. Hadis riwayat Muslim. Imam Nawawi mengatakan, dalam hadis ini terdapat peringatan keras terhadap godaan jin, jin qorin, dan bisikannya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memberitahu bahwa dia bersama kita agar kita selalu waspada sebisa mungkin. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Munajjid menjelaskan, berdasarkan perenungan terhadap berbagai dalil dari Al-Quran dan Sunnah, dapat disimpulkan bahwa tidak ada tugas bagi jin qorin selain menyesatkan, mengganggu, dan membisikkan was-was. Godaan jin qorin ini akan semakin melemah sebanding dengan kekuatan iman pada diri seseorang. Dalam surat Al-Jin ayat 6, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman yang artinya, "Dan sesungguhnya ada beberapa orang laki-laki dari kalangan manusia yang meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki dari jin. Mereka atau jin tersebut menjadikan manusia bertambah sesat."